Tere! Mina loen teile Viplala lood esimene osa Annie M. K. Schmidt. See siin on härra Blom ja see on Johannes. See aga on Nelladella. See on maja, milles nad kõik elavad. Nõndaks. Ah jah, ma oleksin peaaegu unustanud. Neil on ka kass, keda hüütakse parmuks. Näete, see sama. Neil pole küll parmu, keda kassiks hüütakse, aga sellest pole midagi, eks ju. See kõik siiamaani oli sissejuhatus. Sissejuhatus. Ning nüüd algab lugu ise. Esimene peatükk. Parm on kellegi kinni võtnud. Härra Blom istus ja tippis oma kirjutusmasinal. Kirjutusmasin oli väga vana, väga suur ja tegi kohutavalt palju müra. Härra Blom oli õpetlane ning kirjutas parajasti raamatut pealkirjaga Poliitilised pinged keskajal. Niisiis üht väga teaduslikku raamatut. Oli kevad, kuid väljas sadas vihma ning nad istusid toas. Johannes ja Nelladella tegelesid sellega, et lõikusid ajaleest autosid välja. Ilusaid uusi automudeleid. Nad tegid seda suurte kääridega. Pliidil kaises teevesi. Vihm peksis hooti vastu aknaruute, kass parm lakkus ennast ja kõik oli üldse täiesti rahulik. Ma tahaksin, et midagi juhtuks, ütles Nelladella. Tahaksin, et meil oleks lendav vaip või et keegi tuleks kuu pealt lendava taldrikuga. Tasa, hüüdis härra Blom. Ma ei saa niimisi tööd teha. Ma tahaksin jäätist saada, sosistas Johannes. Ja ma tahaksin, et meil oleks päris auto. Meil on igav elu, arvas Nelladella. Mitte kunagi ei juhtu mitte midagi. Antke mulle veel üks tass teed, ütles härra Blom. Isa, sa pole ju veel üldse teed joonudki, lausus Nelladella. Ma pean alles tee tõmbama panema. Ah soo, siis tee seda ometi. Nelladella pani iluse sinise kannu valmis. Ta avas kapiukse, et võtta teepakki. Ka kass parm pistis nina kappi ja nuuskis alumise riuli ringi. Parm, mis sul on? Kas sa tunned hiire lõhna, parm? Mjau, kostis parm. Ta oli niisugune kass, kes alati vastas. Väga arukas ja tark kass. Tule nüüd välja, keskis Nelladella. Mis asja sa selle alumise riulil ometi otsid, mis? Parm, ega sa ometi hiir ei ole? Nelladella nägi, kuidas üks üsna tilluke olend üle toa minema putkas. Parm tuiskas ta kannul põrandel istu veeres ning nad kadusid toa kõige pimedamasse nurka diivani taha. Mis seal on? Kas ta püüab hiirt? Küsis Johannes. Jaa, hiirt või midagi selle taolist. Parm, mis see sul ometi on? Mis kisa see peaks olema? Küsis härra Blom. Mis asja te keratsete? Ma ei kannata seda. Parm püüdis kinni ühe hiire või midagi niisugust, kostis Nelladella ja katsus kiigata, mis diivani taga toimub. Ta kõrvu kostis kummaline hääl. Siis kuulis ta parmu turtsumist. Toimus lühike heitlus ning korraga jäi kõik surm vaikseks. Parm istus nurgas. Ta istus nii liikumatult nagu väike kassi kuju. Nelladella haaras käega diivani taha, see oli temast tõeline julgustükk. Käes! Ütles ta. Ta tundis kedagi peos siplemas. Johannes lippas ligi vaatama, kelle õdeja kätte on saanud. Ent siplev olevus häälitses nii veidralt, et Nelladella viis ta laua juurde valguse kätte ja avas alles seal peo. Nelladella peo peal seisis pisike mehike. Kummaline mehike. Üsna kummaline pisike mehike. Harjas juuksed peas ja silmad tigedad. Jalas mustad püksid, seljas taskutega pluus ja kaela ümber villane sall. Ta vahtis Nelladellale kurjalt ning samal ajal hirmunult otsa. Ta pilk oli nõutu ning ta näitas oma tillukesi hambaid. Nelladella ja Johannes silmitsesid sõnatult imelooma, kuid härra Blom polnud midagi märganud. Ta tippis edasi oma poliitilisi pingeid keskajal. Isa, hüüdis Johannes, isa vaat ometi. Tasa, hüüdis härra Blom vastu, ma ei saa tööd teha. Aga isa, sa pead seda ometi vaatama, hüüdis Nelladella. Ta oli käe kõvemini ümber mehikesi pigistanud, et see minema lipsata ei saaks. Härra Blom vaatas. Mis see on? Küsis ta pisut pahuralt, nagu oleks ta vihan, et teda sellise tühise asja pärast on tülitatud. Kas see peab olema päkapikk? Päkapikki pole olemas, nii et seda siin pole ka hoopiski olemas. Laske mul nüüd tööd teha. Aga isa,
Ta ju on olemas, väitis Johannes. Näe, vaata ometi. Mis su nimi on? Küsis ta tillukeselt olendilt. Kes sa oled? Ja mis olend sa õieti oled? Väike sell ei öelnud midagi. Me ei tee sulle midagi halba, lubas Nelladella. Kas sa oled päkapikk? Ma ei ole mingi päkapikk, kostis mehike solmunult. Ma olen viplala. Oi, ütles Nelladella. Mis asi on viplala? Just see, mis mina olen, vastas mehike. See ongi viplala. Või sina oled viplala, kordas Johannes. Ja mis su nimi on? Mu nimi on viplala, ütles olend. Ma ju ütlesin teile seda. Või nii, tähendab, sa oled viplala ja su nimi on samuti viplala. Jah. Ja kus sa siis tuled, küsis Nelladella. Ei, ära karda midagi, ma panen su siia laua peale. Vaata, et ära puutu vastu teekannu. Kuhu mu tee jääb? Küsis härra Plomm ja vaatas lauale. Mis pagan? Kas päkapikk on ikka veel siin? Isa, see polegi päkapikk, sõnas Johannes. See on viplala ja ta nimi on samuti viplala. Nüüd läks härra Plomm siiski pisut rahutuks. Tõusis püsti ja kummardus viplala poole. Mis sa siit otsid? Ja kus üle pea tuled? Küsis ta natuke järsult. Viplal istus lauale. Ta lõi käed näo ette ja puhkes nutma. Teised viplalad ajasid mu minema, nuksus ta. Kui kurb, arvas Nelladella. Omad sõbrad ajasid su minema. Ja, halises viplala. Ja mis siis sai? Siis ma jooksin mööda üht mutikäiku. Jooksin kaua, väga kaua ja lõpuks jõudsin ma tee kapi alumisele riiulile. Seal nägin ma potti koorejuustuga ja sellega olen ma natuke näksisin. Nii see juhtub, kui koorejuust pannakse alumisele riiulile, tähendas härra Plomm. Sellisel kombel saavad just hiired ja päkapikute kätte. Ma ei ole mingi päkapik, väitis viplala. Ma olen viplala. Olgu, ole siis pealegi viplala, ütles härra Plomm vaigistavalt. Ja mis te nüüd edasi teha kavatsete härra viplala? Sel pööras oma nutetud silmnäo suurte inimeste poole ja Johannes ütles. Vaadake ometi Parmu, ta istub juba pool tundi liikmatult nurgas paigal. Parm, mis sul on? Tule siia, Parm. Kuid Parm ei teinud piuksugi. Ta jäi vait ja istus liikumatult. Viplalal oli süüdla silme. Parm! Parm! Hüüetas Nelladella ehmunult ning tormas kassi juurde. Ta puudutas kassi, kuid tõmbas käe jahmatuses tagasi. Ta on muutunud kiviks, hüüdis ta. Ainsa silmapilguga oli Johannes tema kõrval ja tõstis kivist kassi sülle. Jaa, ta on nüüd kivist kass. Ilus must valge kivist kass. Härra Plomm võttis pisikese viplala sõrmede vahele ja vaatas talle kurjalt otsa. Mis sa kassiga tegid? Küsis ta. Ma tinistasin ta ära, ütles viplala. Tinistasid ära? Sa võlusid ta ära, sõnas Nelladella. Su muutsid ta kiviks. Me ei nimeta seda mitte võlumiseks, vaid tinistamiseks, tähendas mehike. Ja kui ma teda poleks ära tinistanud, oleks ta mu nahka pistnud. Ta juba mängis minuga, ta ajas ma koledad küüned minu külge. Ma pidin ta ära tinistama. Ole siis hea ja tinistada jalamaid tagasi, lausus härra Plomm. Või muidu? Ta pitsitas tillukest olendit sõrmede vahel. Ettevaatust, isa, ettevaatust, hüüdsid lapsed, kuid oli juba hilja. Viplala liigutas väga kärmist ja kentsakalt käsi siia sinna ning härra Plomm oligi kivistunud. Ta oli kivistunud sõna tõsises mõttes. Temast oli saanud kivine isa, kivist vurrude ja kivirõivastega. Oi, oi, mis sa tõmeti tegid, viplala, hüüdsid Johannes ja Nelladella. Mis sa meie isaga tegid? Ära tinistasin, kostis viplala uhkelt. Kallis viplala, siis tinistad ometi kohe tagasi, palusid lapsed. Ta on meil ainus isa ja me armastame teda väga. Ta on nii hea, ta teeb nii kõvasti tööd ja paneb meid õhtuti magama. Ta räägib meile muinasjuttu ja viib meid loomaeda. Viplala, kas sa kuuled, tinista meie isa kohe tagasi. Aga ta tahab mulle kurja teha, väitis viplala värisedes. Ei, me lubame, et ta sulle midagi ei tee. Tõesõna, me hoolitseme selle eest. Me palume. Viplala liigutas jälle endiselt kummalisel ja kärmel viisil oma käsi ning härra Plomm elustus. Ei tema silmadega käed polnud enam kivist. Ta naeratas jälle ja küsis. Kuhu jääb siis minu tee? Kohe panen tõmbama, ütles Nelladella õnnes särades. Mulle tundub, nagu oleksin ma maganud, tähendas härra Plomm. Kui pentsik. Kas sina tegid seda väike vastik päkapikk? Isa,
Ole tema vastu hea, manitses Johannes. Ta on väike võlur, hüüdis Nellatella keeva vett kannu kallates. Ta suudab kõike, ta võib inimese ja loomi kiviks muuta. Viplale, kas sa tahad ka tassi teed? Viplale istus ikka veel laua peal. Ta pani sõrme vastu laupa ja ütles. Kui kummaline. Ah, kui kummaline, see tuli mul välja. Mis asi sul tuli välja, Viplale? Ma suutsin kassi ära tinistada ja mehe ka. Ja siis suutsin ma mehe tagasi tinistada. Jaa, tähendab Johannes, meie meelest on see hirmus vahva. Ja ometi ajasid teised viplalad mu minema, sest ma ei osanud tinistada, rääkis viplala. Nad ütlesid, et ma olen üks vusserdis. Minul ei õnnestunud see kunagi. Pidin eksami tegema ja see ebaõnnestus iga kord. Ma ei osanud tinistada. Ja nüüd ma korraga oskan seda väga hästi. Kahtlemata, ütles Nelladella. Ainult, et sa pead veel meie kassiga tagasi tinistama, eks ju? Ära seda unusta. Seda ma ei saa, arvas viplala. Ta paneb mu nahka. Ei, vastas härra Plom. Küll mina juba sellest hoolt kannan, et ta siin nahka ei paneks. Kui parv näeb, et sa meie sõber oled, ei pista ta siin nahka. Kas ma siis olen teie sõber? Küsis viplala rõõms üllatusega. Muidugi oled sa meie sõber. Meie arvates on tore, et sa siin oled. Jaa, ütles Johannes. Sa võid siin elada ja magada ja meiega koos väljas käia ja meie seltsis süüa ka. Aga sa pead parmu tagasi tinistama. Hea küll, sõnas viplala. Teie vastutusel. Ta tõstis käed õhku ja liigutas need kiiresti edasi tagasi. Otse kivist kassi silme ees. Ent midagi ei juhtunud. Parm jäi niisama kiviseks kui oli. Viplala sattus ärevusse ja katsus uuesti, kuid kass jäi kiviseks. Nüüd vehkis viplala juba üsna ägedalt ja närvilikult kätega. Ta silmad läksid pingutusest pungi ning ta otsa esisele ilmusid tillukesed higipiisad. Ei õnnestunud. Kass jäi ikka kivi kujuks. Oi, hädaldas Nellatella. Sellest ei tule midagi välja. Ei, ei tule välja, lausus viplala lootusetult. Te ju näete, ma ei oska tinistada. Ma oskan seda ainult vahete vahel õnnetuseks. Ja siis äkki ei oska ma seda enam üldse. Teistel viplalatel on tuline õigus. Ma olen tõepoolest vusserdis. No, tähendas härra Plom. See on nüüd kena lugu küll. Kivist kass ja viplala, kes enam tinistada ei oska. Kes vahete vahel oskab ja vahete vahel ei oska. Ning härra Plom hakkas jälle vihaseks minema. Ära vihasta, hüüdsid Nellatella ja Johannes üheaegselt. Ta ei saa sinna midagi parata. Kas pole tõsi viplala? Sa ei saa ju sinna midagi parata. Vahest oled sa natuke väsinud. Vahest tahad enne natuke magada. Homme sa ju suudad meie kassi tagasi tinistada. Kas pole? Ma arvan küll, lausis viplal kahtlemisi. Ma loodan seda. Ma katsun. Tule, lähme nüüd teid jooma ja võileibu sööma. Kutsus Nellatella ja asus koos Johannesega asja juurde. Nad katsid laua ja hoolitsisid õhtu eine eest. Viplalale pandi nukutool laua peale. Lisaks veel nukulauake, plastikust nukutaldrik ja nukukruus. Tema jaoks lõigati võileib üsna väikesteks täringuteks. See oli koore juustuga ning viplala rahulolu kasvas järjest. Ta laskis õnnetundest laulu lahti. Ta laulis. Viplala, viplala, kena on küll. Talvel on palav ja suvel on külm. Sinep ja suhkur ja sool ja petrool. Viplala, viplala, hea igal pool. See on üks kummaline laul, arvas härra Plom. Ja vale on ta pealegi. Talvel ei ole palav ja suvel ei ole külm. Sa ütled just vastupidi. Meie juures, tähendas viplala, on talvel palav ja suvel külm. Oh, lausus härra Plom. Nagu ma aru saan, te elate lõuna poolkeral. Ma ei ela üldsegi mitte mingil poolkeral, vastas viplala. Õieti öelda ei ela ma üldsegi mitte kuskil. Ta puhkas jälle nutma ning ta pisikesed pisarad veerasid tibatilukesse plastikust kruusi. Ära nuta viplala, ütles Nellatella. Tule aga siia, ma viin su kohe voodisse. Me teeme sulle suurepärase magamisaseme. Sa võid magada minu nukku vankres ja ma võtan su riidest lahti. Seda oskan ise ka, ütles viplala. Ja homme pärast hommiku enne tinistad sa kassi tagasi, sõnas härra Plom. Nad kõik läksid magama. Keset ööd ärkas Nellatella pisikese käe puudutusest oma näol. Mis on? Kes see on? See on mina, kostis viplala peenike hääl. Ma tinistasin kassi tagasi. Ma ei saanud uinuda, mõtlesin ikka, oot, proovime veel korra. Ja siis see õnnestus. Oh, kui tore, ohkas Nellatella. Aga nüüd ta istub su voodi ees, ütles viplala. Ja ma kardan teda nii väga. Roni aga siia väike viplala, sõnas Nellatella.
Ta toppis mehikese oma pijaama varrukasse ja seal jäi Viplala rahumeeli magama.